តោះបងប្អូនទីដល់មួយឥឡូវយើងបន្តមេរៀនយើងបន្តទៅទៀតណាហ្នឹងហើយគឺជាមេរៀនទី3វិចារណមានរួមគណិតវិទ្យានេះគឺជាចំណុចបន្តចប់មេរៀនយើងហើយវីដេអូមួយលោកគ្រូបានបរិញ្ញាបងប្អូនហើយគឺនិយាយពីចំណុចទី1អំពីគោលការណ៍អនុមានរួមហើយចំណុចទី2នេះគឺលោកគ្រូលើកយកអំពី 3.3 ลมหัดกลุ่มรูนะครับสนามนะลมหัดกลุ่มรูนะครับข้างช่วยยังยืมมือเอาไว้ในครูสังเขปติดนะใบยืนเด็กออกในยุลใบมาทัวร์ลมหัดบานนะโอเคถ้าครูส่งไปยุลอันนี้เกี่ยวยืมเปลี่ยนสไวคุณในทเวทีนะเปลี่ยนจึงเปลี่ยนในสไวคุณนี่สไวคุณมายืมนี่ต้องอันนี้หาสไวคุณนะไอ้บอกไว้สไวคุณอันนั้นหาสไวคุณต้องอันนี้หาสไวคุณ สไวคุณในทเวทีทเวทีจังสำหรับเรื่องขนมบอยยืมเป็นปีตูเป็นปีตูจังยืมเปลี่ยนกับสาวนั่งจมปวดไหลอันคลาคลาให้จมปวดไหลอันสมาร์โซนสมาร์มุยสมาร์ปีสมาร์ใบจังตายืมเปลี่ยนกับสาวนั่งเมาบานอย่างโดยมาดิจังลูกครูบานจะเซนเลยกระดาษคีนเลยจังพ่อพ่อมือเมาไอ้ลูกครูจังไปยูแต่เรื่องนั่งเลยซาได้เนี่ยยืมคลาก็เท่าลูกครูไอ้บ่บ่าจามอ่ะกับเพื่อนมีบ่บ่าจามแต่เอาเนี่ยต้องออกนี่ยุลงี้ดีอาจามนั่งยุลบานจามตามกราย ปัตตาบัจจามอดยุลได้หยับพลิกนะจังดำใบจะเซบานจังมีในธาตุเป็นอิจบกไว้สไวคุณปูนอิจบกไว้สไวคุณพรำนี่เนี่ยต้องเอาเนี่ยประบาดจะเซ่ปัตตาบัจยงยุลหรือยี่ดีมีแต่ปีจังน้อยเตะสำคัญสำคัญแต่จังน้อยเตะมุ้ยลูกครูจังไอปูนปูนเจสเซ่แต่เลือดแต่อัดหยับเอ็กหรือก็ไว้อัดเทอัดเทไว้หรือก็สไวคุณเอ็กสไวคุณไว้แล้วยังกุมกึศเลือดเมกุนยังกึศแต่เลือดสไวคุณเอ็กสไวคุณไว้ แล้วครูส่งไปโยนที่มุ้ยเนี่ยน้องกันซ้อมนี่บัดเส้นจะอันสมาร์โซนยังดังไอ้มุ้ยจมูกไฟคุณโซนมันเจนมุ้ยเมียนี่มุ้ยจมูกไฟคุณโซนเจนมุ้ยไอ้การไออันสมาร์มุ้ยจังไอ้บกไว้ไฟคุณมุ้ยจังสมาร์นักไอ้บกไว้ตัดได้เลยแต่เนี่ยต้องเนี่ยเจ๊จิตุเตอร์บอกว่าสัตว์มีนกุมรู้เวียนมีหลุมนวมกุมรู้ยังเรียนสังเกตอันนี้ไฟคุณมุ้ยคือไอ้ไฟคุณมุ้ยไอ้ไฟคุณมุ้ยหายไปตัวมันนี่อัดไอ้เจ๊มีในเจ๊ มีในท่าไอ้บกไว้นั่งไอ้ไฟคนมวยนั่งกี่ไอ้ใส่บ้านไอ้ไฟคนมวยไว้ไฟคนโซนเนี่ยมีไอ้ยืงไฟคนยืงจับดาวไปไอ้ไฟคนมวยนั่งไอ้ไฟคนมวยไว้ไฟคนโซนนั่งไงต่อมาไฟคนไอ้ยืงถอยจ่อถอยจ่อมวยจังไอ้ไฟคนโซนดาวไปไว้การการบีโซนตัวจังมวยตัวนี้นั่งไง ให้ได้ให้ได้นี่บางทีดังก็ถ้าวายไฟคนโซนมันจะมวยใช่ไหมวายไฟคนโซนจะมวยจังคนไอ้เมาส์ไอ้ไฟคนโซนจะมวยจังเมาส์วายอย่างนั้นนะนั่นไงจังยืนเรียนสังเกตมือเนี่ยไฟคนไอ้นั่งเคยเนี่ยไอ้ไฟคนมวยต่อเมาส์ไอ้ไฟคนโซนเวียถอยถอยแต่ได้ไฟคนวายไฟไฟคนโซนเวียการวิ่งจังไฟคนไอ้ถอยไฟคนวายการโอเคแล้วยังมือเนี่ย บอกไว้กระเรกระเรใจมั้งไอ้ไฟคนปีคือเนี้ยไอ้ไฟคนปีหากไกลนี่ก็เป็นไว้ได้ไว้ไฟคนโซนไหลเนี้ยแต่เกียรติเสียที่ไว้ไฟคนโซนมันมุ่ยจังอ่ะนั่งไงต่อมาไอ้กระเรมั้งต่อมาเคยถอยถอยถอยไอ้กระเรไปถอยมั้งสอไอ้เคยเนี้ยไอ้กระเรถอยมั้งเราไปไว้ไว้ไฟคนโซนการมั้งไว้ไฟคนมุ่ยตัวนี้ต่อมาไอ้ยืงถอยอ่ะถอยมั้งสอไอ้ไฟคนโซนจังไอ้ไฟคนโซนมุ่ยเกียรติเสียที เราไว้การม้าไว้ไว้กระเรยุ้ยเนี่ยน้องนี่ยุ้ยเลยยุ้ยครูส่งไปยุ้ยเลยดูยุ้ยอะไรนี่เรายืมมือตั้งเราไปงี้ยุ้ยนะนี่บอกไว้กระเรยังไงครูอันยี่เมฆคนนี้ครูยี่ตาสไวคุณไอ้ใช่สไวคุณใบสันนะยังไงจังยืมยามม้าไอ้กระเรนะไอ้กระเรอืมเอาไว้คุณโซนเนี่ยแต่ไว้คุณโซนไปใจมวยอ๋อมวยบางแก่ดันนะยังไงตัวม้าวีมันโบ้ไอ้ยังถอยนะไอ้ยังถอย กระเรถอยมาสอไอ้ดาวไว้การไว้คนโซนจะการมาไว้คนมวยการมวยนะนั่งไงตัวม้าไอ้ยืงเนี่ยไว้คนมวยนะถอยติดถอยมาไอ้ไว้คนโซนดาวไว้ยังการการมวยติดจังไว้ไว้กระเรเฮ้ยดาวกินเสร็จแกเสียไว้คนโซนจังโจ้เลยก็ได้ไอ้กระเรบวกไว้ไว้กระเรนะตัวม้ามันก็ได้มีคนตามกระเราอ่ะได้มีคนม้ามีคนปี มีคนปีหาระบีดักมีคนนั่งติดติดมันครูบดินนะติดติดยังมองมองมือดอแล้วยังเจ๊เซ่นั่งนะนั่งเจ๊เซ่ได้เจ๊เซ่อ่ะไปยังเปลี่ยนนั่งยังเจ๊เซ่สไวคุณเอ็กไฮสไวคุณไว้
chạy xe lấy mà mưa mũi tiệt chẳng là lấy vô là đi hết á nó cứ xung lục mà mưa đi phải cột bay lòng x bộ quái phải cột bay chẳng như chạy mất x phải cột bay rồi nhé x phải cột bay rồi cái này vài phải cột xấu đó tao mất x thoi à x phải cột bay thoi mất x cái này thoi mùi vậy ấy đo vài phải cột xấu lại nick bị cao mất mình vài toàn đấy vài toàn mau x cái này thoi thì mình sợ x rồi nhé sợ x sợ x đào vải cao nó cao vì vải mình vải cái này cao đấy ok cao vải cái này đào máu viên nó sao anh ấy ấy vẫn thoi ơi chẳng sao sao ấy nó sao ấy vẫn sợ ấy phải còn sâu chẳng ấy phải còn sâu mùi chẳng vải cao nó còn vải còn bay toàn đấy là ngày ok hai đò anh ấy được kia để đò hai toàn đó là anh ấy mình ấy phải còn buồn ấy phải còn bốn đào máu ấy thoi máu ấy phải còn bay đào vải vài một con số cần nó vài nhé đào vải vài muối cần nó bằng vài cái đấy cái vài cái đấy vài cái đấy cần nó vài cú nó cần nó vài một con buồn đó x vài x phải con bấy thôi mất x cái đấy thôi muối tiêm mất x thôi mất x phải con số toán anh đứng trên xây dựng chân tới nghe giờ mình ở miền họp chạm thì ở đó mình cuốn chạm nhưng cứ tạm cái nào rồi nè à group chị anh thích nó p đại sai quân bảo vệ bộ cho cái trên bốn này những cái bảy anh ấy vài quân muối bảy bộ muối phải quân bùn người trên bùn là hột pì pì bộ pì bùn này muối bộ bảy trên bùn về là nó ngắt sai quân nitơ son này ấy cho nitơ son này vài bộ cho cái trên bùn lấy giờ đi xe anh ấy đi xe này tả lấy đi xe mới mở đi xe lấy một bóng cứu cho anh chơi xe té sai quân ấy sai quân vài sân cùng cất pì mấy quân á này mà xe mới chơi ấy là này lấy xe dần mà chắc trên mắt x phải con pram này tao nhớ chơi xe đấy x phải con pram x phải con pram tọt máu bộ cái mám lấy mi côn ở lại nick mi côn dương cột tọt đai mi côn á này dương đạn xe mà tao mắt x thoi mắt x phải con mám x phải con bốn chắc đọc tiền đi vài phải con sâu lại nick phải con cả mùi đó mùi hay là bậy bột nếu trên pram tọt máu bột ai bầu ai ấy cái phải cún x phải cún bảy thấy nhá thoi thoi bên này mất vải cao mình vải vải cái này tọt mao cái anh ấy thoi chứ anh cái đấy thoi sợi cái đấy đào vải cao mình vải cao mình cao bảy nữa chứ anh thoi hô tôi đo xấu nữa này tọt mao bầu cái mán anh thoi mất anh cái đấy thoi mất sợi vải cao mình vải cao mùi mình chắc buồn thoi trong cõi mất ai ai chẳng ấy phải con số trên mùi chẳng vài cao mùi mà vài phải con tam đấy thôi mà ấy chúng phải con sâu đây giờ sẽ ấy phải con số trên mùi nhá nè này nè ok anh ấy dương chơi xe nó ngạ chẳng nữa còn hết tôi chơi xe vài con ấy phải con vài sân á chơi xe chẳng đấy ok và chơi xe toàn lại nó cru nó từ vừa đến mì con bìa chạm đạp đạp mì con bảo bìa nhé nè này hai cru bị chuyện tích nhiệt son bảo viết bột để tranh pram mà nó á bảo bột để tranh pram khâu rồi bùn bột muối pram bảy bột pí pram pí bột bảy pram rồi muối bột bốn pram anh ấy pram ok lấy cái này anh ấy toàn sma đây là miền miền côn miền mũi tít á đặt miền côn mũi tít tương việt sma cái này anh ấy mà lấy dương kru brin miền côn bình lấy dương mưa miền côn đấy kru à kháng đấy kru sang từ miền côn bảo viết thì anh ấy tranh máu mùi này mùi cái mùi ấy mùi à miền côn bảo viết anh ấy mà đỏ miền côn bị mốc ếch má này đấy mình còn muốn ít mùi mẹ đấy mùi để mùi hay mình còn bị một vài mán mùi đài thấy nhé rồi hỏi đi mình còn ít cái bị một ít cái cứ mùi mình còn bị một ít vài vẫn cứ pí nè mình còn bị một vài cái vẫn cứ mùi đấy được cái gì nữa mình còn bị một ít cụ má mùi bị một ít cái vài đấy bấy mình còn bị một ít vài cái cứ bấy hỏi đi mùi hỏi đi được cái gì đài lấy dương liên bình đất mưa lùng non cùng ru và năng dương mưa tu tập bô kê bồng phát tu khẳng bọc kế miền môi ếch ếch kre ếch cúp ếch sẽ con buồn sau tay chi ấy sau tay chi mê con mùi khởi nhé chẳng mẹ tu khẳng bọc kế mê con mùi đó tu khẳng krau ếch tôi ghê nè vài kre vài cúp vài con buồn sau tay mê con mùi mê con mùi à lấy quay đây dùng khám dương trong mưa mê con là nơi trở lọ nơi cho lọ mùi mùi nữa nơi cho lọ vía nữa nơi cho lọ vía nữa chẳng mì côn nơi cho lọ vía bàn sầm khảm đi ở đây chẳng mưa pì cho qua nhé mì côn pì nhé pì nó con sơn đang ban vào bên nào ban vào bìa lơ đi mùi bột muối trên pì toàn đấy là ngày
bay thế ban học bên á ban học pi mấy cô nào lớn nó bột nhé chỉnh bày rồi nhé anh ấy bột chỗ kia mất chỉnh chỉnh bày anh ấy buồn buồn ban học bên á mùi bột bấy chỉnh buồn bày bột bấy chỉnh phần mùi bày bột bấy chỉnh phần mùi ô bày bột muối anh ấy mình chỉnh phần muối chỉnh buồn á chỉnh buồn là ngay chỉnh buồn giống mini tham mấy cô nào bỏ mấy cô nào bỏ anh ấy thuê thia đại xoay côn pram á mấy côn bảo viết về bàn máu pí mấy côn là bọ thuê thia xoay côn bùn bầu châu khnì mấy côn bọc pí bầu khnì tới vị tranh mấy côn là bọ thuê thia xoay côn pram nè là ngay nị cụ thò nị nị mấy côn là bọ à nị mấy côn là bọ nị thuê thia bùn nhé chẳng bùn ấy bàn máu pí mấy côn pí châu khnì này thuê thia cụ dưới nị bầu châu khnì vị tranh bùn mấy con thuê thì cụp đấy, pi bột nhé trên của mùi, trong việc mấy con bột nhé ban học pi à thằng lơ thuê thì thằng lơ bia nằng thuê thì tôi dừng bia mùi nằng nằng ngày chẳng à quay được cứu sang máu đi dừng mới bia bia miên tùng đông chia riêng chia cái riêng chia ấy bộ dưỡng riêng chia trái trái cao là ngót bao cứu dây trăm phần đấy này dây trăm xoay con bún này riêng chia trái cao chẳng à nó gây hai thầy cái nó hai thá trái cao Pascal anh nói hai trái cao Pascal á vậy là cru sen hai thá trái cao Pascal trái cao Pascal chẳng trái cao Pascal nghe ở dưới công nót mê côn này thuê thia xoay côn thuê thia na nghe chẳng chẳng để tí dương từ thư lùng hát được trái cao Pascal chẳng như chạy hết á lấy chạm đam một bên mê côn cho mùi là cru mới một bên mê côn mới tỏ dựng đắng à một kế hả cầu kế nó cứ sạch tay mấy con bị mùi chắc ăn khoa đấy tay khoa này nơi cho lo cho lo bây giờ chắc là đi dựng đắng mấy con bà thấy ba màu pi ấy cái ba màu pi mấy con bà pi bốc lại bột châu kia này chẳng chẳng cái ba màu đấy mùi bột buồn mất tranh pram giống mình tranh pram lại này tranh pram chẳng mấy con bảo biết pram lại nhé nè là người anh đi mấy con má bột châu kia máu tranh đọc chẳng mấy con bảo biết đọc anh đi buồn bầu phần môi mất tranh đọc đài mấy con màu biết đọc anh đi buồn bầu mán buồn bầu mũi tranh pram mấy con màu biết pram hồi chung cõi mấy con mùi vậy nhé mùi khơi nghe chắc tập pi thì mũi này nó không biết chơi là sẽ xoay con ít xoay con ít thói xoay con vái càng đọt máu dương mấy con màu biết dương cầm nọc từ tám tay có ba Pascal bỏ dương đi hơi dương đừng biết lùng hạt đi dương nâng tít tít tật liệt à nâng đòi phá thầy con Pascal nè nâng ngày hơi anh đi là quay được cụ vô đấy vì trong tay tôi chia thầy con Pascal này tay cho nó chương dương dây ông Peter sẽ bọt về thìa cụ đừng biết tôi sẽ bọt muối tam dạ nâng tam dạ thằng lời nâng á nè tỏ lấy cụ xong rùm lực ôn tích cụ rùm lực bằng xóm nè rùm lực bằng xóm nạ thịt đọp á bằng xóm này ân thiết giờ o thiết smile cái bộ dường rụng mặt mình xóm xí này mẹ mình xóm này ăn thiết giờ o thiết việc mình smile phạ tôi nhớ nơi lơ ấy cái nơi lơ ăn đỏ o phạ côn nâng o phạ nó là ngắn nằng chân rụng muốn nâng dương tị đọc cho hết tị đọc lâu cụ thò chỉ lấy cho ưu thò mình xóm này pram thiết giờ bay thiết cho mình xong này pram thiết giờ bay thiết tranh má này đi chân ăn dưới mà pram chân pram phát lơ má lơ pram đỏ bay pram này lấy đi pram đỏ bay này pram đỏ bay là cứ xe cạn giờ món á pram đỏ bay là sao pí pí phạ là ngay hay trong cõi o bờ dương chân o dương má bay phạ hay bờ dương kiện nia đấy tranh má kiện nia thử những chiếc kiện nia đấy pram phạ bao dương mán pram phạ bao dương vì mình pram phạ mình là pram cồn bún hay cồn đường bay gió cồn đường bay cồn đường pì cồn đường mùi toán ấy nằng nằng ngay đọc pì phạ bao dương cứ pí cồn đường mùi đọc bay phạ bao dương cứ bay cồn đường pí cồn đường mùi chẳng như là tao không ai sum rùa ba này sum rùa đấy à phần này sum rùa mà này sum rùa mà đôi khi mình chẳng giờ pram cồn bún mà mà phơi chạy pí bán đọc dương chơi bắn xóm ấy chơi bắn xóm mà lúc luôn thò cái luôn để tao học nghề plek bắn xóm này bấm bờ thiết giờ
bốn thiệt cho này giờ bốn thiệt mà ấy vậy đi rồi bổn môn nhớ prà rồi môn nhớ mình xóm cứ bổn pờ phá chạy nâng bổn pờ đỏ bốn á pờ đỏ bốn này ăn đỏ o nó mình bổn pờ đỏ bốn chẳng pờ đỏ bốn xó xó bảy phá hỏi côn ao bốn bốn phá chẳng dương chạy kẹt nia ấy kẹt nia máu bổn pờ đấy bổn pờ dương cua xe bàn pờ côn bổn muối côn pram côn bốn bốn phá giờ mong tới lại đi với bốn bốn côn bay côn pi đó còn mùi thì chẳng cực thạc bốn, còn bay, còn pi nó mới xa mạng bốn phạm. Nên bây cực xe đó chẳng bớ, còn bổ mùi, còn bổ pram, còn bốn, còn bay, còn pi, còn mùi đó. Tại ở bản thân này, ở bản thân này xa mạng bốn phạm, chẳng cực xe trầm bản thân màu bạch chạm xe ở đây. Xe bốn phạm lấy nâng á. Ok, hơi viên lơ mà. Lơ bay phạm, chạy ở bốn phạm. Chẳng bốn phạm này dùng xung đô về chào mà. Chẳng viên nó xa đấy. Bổn bớ, còn bổ mùi. Còn 8 chạy trong 7 phá tới. Hãy 7 phá với xa mà của mùi, 7 phá mình 7 con pi, 7 con pi bàn của mùi chứ xa mùi là của mùi này chào tới. Hãy xa mùi là con 8 bàn xám, xám phạm. Nên ngày này bàn xóm nó cùng lực bàn xóm là sao bị bốn ở đây. Hãy lỡ dương ở dương sân kê từ lửa ảnh lấy mì con bảo vệ phạm này. Phạm nó đang bàn nó bị nà ấy. Phạm nó bàn nó bị bàn xóm này mà đang ngọt. Bàn xóm này này phạm dược mùi mình xóm đi pram mình xóm đi pram pram trong xóm đau từ lời cái pram đâm xây kia ở bụi dưỡng pram cứ nị xoay con pram nị từ xóm vào việc pram giọt mùi này giọt mùi chân mùi giọt từ tam trường luôn vài các bạn vài miên mùi chân mùi hả đó đi hả lấy kiện nia mình xóm đúng không chênh kiện nia mất á prao đúng muôn đúng không kiện nia mất chênh pram với nhỉ nị chênh pram với anh đi anh đi mình xóm đi mà đằng ấy anh đi mình xóm này này mà này pram giờ mà vài dương miên mán là đấy, vài dương miên pi chẳng mình xong đấy. Vài côn mà biết, vài côn mà biết pi nữa. Này chúng luôn vài dương vài cả đấy chẳng giờ pi, mình xong này tám giờ pi rồi nhé. Chẳng cứ xong lúc anh đi. Chẳng cứ vậy là mấy côn mà biết nó mấy côn tám với xe bằng này. Anh đi. Đóng mấy côn đóng mấy ra mình xong này tám giờ pi, tám giờ pi. Nâng mình pram giờ pi thì cứ từ lưu chúng luôn vài vài lưu nâng miền mán về vài cái đấy mình vài pi đòn chắc mình xong này pram giờ pi đòn ấy mình côn màu biếc cái xe mình xong này pram giờ mán vài dương miền mán miền bảy xong này vài chứ như kiện này mình xong này tới vị chân này cái kiện này tới vị chân đọc rồi chỉ kiện này cùng lực mình kiện này chân này đòn ấy mình xong này mán đằng ấy mình xong này pram giờ buồn vài dương miền buồn đòn chúng cái đấy mình xong có được kia đây à chúng cái mình côn miền mùi nhé mình còn mua viên này mình xong này mà mình xong thì pram giờ pram vài giờ mình pram nhé đòn một kia đi mua bao viết mình xong này mà là ngọt mình xong thì pram giờ sâu bởi vì mình vài phóng nữa mình vài thì chứ mình xong thì pram giờ sâu là ngày chẳng bà sân chưa cru xe mình còn cái cru xe mắc bàn pram đọc pram chẳng cru ai xe đọc pram mình xong chết bàn này mình cru ai xe bàn chứ là cru xong lúc mình chào chẳng chẳng là nâng ở khí dương chắc là nó dưỡng ai giờ xe đẹp ra mình xóm bàn mình ra dưỡng ai trên nụ mì lê bọc viên này mình còn bảo viết đòi mình xóm viết bàn chứ ai xe đòi mình xóm mà cụ bây giờ mà nhớ cho nên mình xóm bảo viết màn mình xóm lấy pram giờ sâu với miền vài đó tao mới vài con pram anh ấy mình còn bảo viết bằng xóm này mát mình xóm thì pram giờ mùi rồi ấy với vài dương miền mùi chẳng ít phải con bốn vài anh ấy mình xóm này mát mình xóm này pram giờ pi rồi vài dương miền pi chẳng ít cúp vài cà rê anh em xong đây mán bay tránh đạp á mình xong đây pram giọt mán vài dương miên bay á giọt bay hơi ít cà rê vài cúp anh em mình xong đây mán mình xong đây pram giọt buồn giọt ngót còn nó ít vài với còn buồn giọt bốn là sai từ lâu vài bao nhiêu nữa hơi anh em mình xong đây pram giọt pram vài pram anh ấy dừng xe đạp pram mình xong hay mình xong này dừng kiện này tới vị trí nhà khang lơ đúng ngay chẳng hạn à chẳng tam diện đứng kê có đại chỉ tu tơ dương cái đại chỉ tri sĩ bát lấy cái đại tri sĩ bát bỏ dương chẳng cái đại tri sĩ bát tri sĩ bát guru ban giờ xe hay chẳng tri sĩ bát này guru ban mau bị ở khang lơ dương đứng á khang lơ dương đứng chẳng bài sinh gì anh ấy phải cuốn pram nhưng mà mình xong pram giờ sâu như thế hay pram giờ mui là hồ đọc pram giờ pram lấy dùng pua tôi sẽ bắt tu tơ bao dương nhá tôi sẽ bắt thuê thía nên cái tôi sẽ bắt thuê thía nhá tôi sẽ bắt
tư sẽ bật về thía ok nâng hai tư sẽ bật về thía chứ sẽ bật về thía bao nhiêu cứ x bộ quái phải cuốn ăn chứ nhưng đáng ăn đi vì máu bắn xóm này ăn nhớ do sâu nhớ do sâu hỏi x phải cuốn ăn nè chắc bạn đi phải cuốn pram mình pram do sâu hỏi x phải cuốn pram giờ ấy ok cờ máu ăn đi mình bắn xóm này ăn nhớ mùi giờ đó hỏi đợi dưỡng thòi mùi ở dưới x phải cuốn ăn chứ x phải cuốn thòi mùi chứ ăn đỏ mùi mình thòi mùi đỏ vái càng mùi mình vài cũng cần mùi tòa má đi bằng xóm này mà tòa má mình bằng xóm này anh giờ pì là sao dương mình vài cái này là ngay chân anh ấy bao nhiêu thòi mùi thòi anh đỏ pì thòi là hồ đo bằng xóm này à tu ti ca mà anh tu ti ca chắc bằng xóm này anh giờ o tu ti o nó tu ti o chân anh đỏ o hay dương miền vài chúng luôn o miền o chân mà bằng xóm này anh giờ o nữa là ngay hợp tòa má là hồ trong cái đó cứ bằng xóm này anh giờ anh này vãi phải quân ẩn chứ là mặt đông đại dương xe với những á những ai xe được lấy được ra sigma các bạn này sigma pi o sma sâu là hốt đó đó ẩn mẹ thả o sma sâu chẳng bằng xong này ẩn cho sâu hơi ẩn ít sâu chẳng x phải quân ẩn ẩn ít vãi phải quân sâu mình xóa mùi chẳng là xóa là khẳng mục này nhé bà o sma sâu mình bằng xong này ẩn cho sâu này không thì ẩn cho sâu x phải quân ẩn ẩn ít á nhưng xe được ra sigma hay o sma mũi chẳng còn xong thì ăn vô mũi nè hay ăn đỏ mũi o phải còn mùi o vai phải còn mùi nữa nè dừng chân nhỉ chẳng mặt đông đây là xe với nó là xe là plastic mà bàn á là ngay anh nó cứ thì bật về thiệt hay lấy dương miên bản năng cứ dùng khai bản năng dương mưa nè làm hạt cùng ru bao dương nghề vô chiêng á nè lấy ru dương mưa làm hạt cùng ru trong học nè đấy nè cái pra thì cao pascal thì cao pascal và liệt cần sao nè x bột vai phải còn mùi tỏ nó tỏ là dùng bóng bay bóng bay mà bóng bay chúng tôi đã trả lời máu đi pra thì con pa ska liệt làm sao nè tỏ đã mà tỏ là dùng chập đam bóng bay anh đi là pra thì con pa ska là lấy đồng bình bay bán con sơn bay cần sao nó đây xoay con sơn xoay con ít hơi xoay con vài sơn hơi mấy con chân những đặt tam cái đầu là pra thì con pa ska giống như cho đam bay máu anh mà ít phải con mán ít phải con muối bầu vào anh đi mấy con bảo biết tôi này đã nhà su dần à thoi mất ấy chơi con pram vài cạn mùi đó anh mình vài con sâu nữa cạn nó vài con muối bầu họ mình con bảo vệ đằng má này đã nhà su dần xoài con ấy thoi mất sọ bốn vài cạn muối cái đấy mình con biết má này đã dần nhà su dần rồi ấy thoi mất ấy chơi con bảy vài con bảy đó là ngày bầu ấy này nhà su dần ấy thoi một tiếp chân ấy cái đấy vài cái con buồn to tiết bộ nhà su sắn ít thoi tiết à nó sợ ít vai về con pram thoi trong cào to ấm ít thoi mà nó sợ xấu ít phải con xấu mũi trong vai về con và mũi lấy gì cho ra một pin mê con nó một pin mê con chấm tam tay con pascal nè tam này như tam rồi chu mê tha môn ba là đứng dân đang mê ở môn ba mê côn bảo viên đứng dân à sai từ lớn mê côn rồi bỏ cần sao hôm nay miên thuê thi đại miên xoay côn vía pram nị từ son vía pram nhưng bạn là sai lượt tu nị chứ dân tam tới con pascal mê dân tam chu đê dân tam chu đê dân tam chu đê ti mán dân tam chu đê ti mán rồi bỏ chu đê muối pi bấy bốn pram của muối tam trụ đề ti của muối này tre cao pascal này tre cao pascal này tre cao pascal cái bàn mê cún bao biển đó bàn mê cún cái bàn mê cún bàn mê cún bao nhiêu này trụ đề ti của muối cứ màn muối pram pram ấy chứ, pram đáp, đáp, pram mùi chẳng, và tam giận những ai vòng pin vi ma ba này chẳng này, mà chẳng này, việc khăng mốc à khăng mốc đang mùi á, khăng mốc à khăng cào đi đang mùi vậy, chẳng mấy con bảo vệ này cứ bảo mùi, anh em ăn, đáp pram, anh em ăn, đáp thấy, anh em ăn, đáp pram, anh em ăn, đấy bảo mùi vậy, những ai vòng pin vi ba này, chẳng tam chủ đề vi ba cái bạn mấy con bảo vệ. Chẳng những ai bọc pin viên móc bọc pin hàng lớn thì xe lăng vĩnh các bạn chẳng đuổi ní à cần sao nữa nè x bột vái hay côn bột muối
vì sao thì đừng mà x phải côn của mũi bầu vào vậy đi bánh mát mấy côn bánh mát nè của mũi ấy mấy côn của mũi mấy côn của mũi chẳng của mũi x prám vài mũi to mấy côn mát mấy côn này cứ đọc prám x phải côn bốn vài phải côn pí to máu mát đấy mà phây to máu mà phây đó phây x phải côn bảy y phải côn bảy thọ máu mán đọc prám này mình đọc prám x phải côn mán x phải côn pí y phải côn buồn thọ máu mán thọ máu trong anh ấy cứ bổ muối x y phải côn mán y phải côn prám hỏi trong cái đó cứ y phải côn bổ muối này trả lời bao nhiêu nữa chúng trả lời có cứ cho vậy chúng chúng ta thì còn bài cao gì nhé nè là ngày hãy lấy dương châu mau lùm hạt tí pí lùm hạt tí pí cái ta thì sẽ bắt về thiê với mình thì sẽ bắt về thiê dương này đó lấy dương mà mưa lùm hạt tí pí và to lùm hạt tí pí và to đó ta thì sẽ bắt về thiê đó thì sẽ bắt về thiê lấy mà này có mối bầu bảy x phải côn bốn phải côn bốn tối giá thế ở sao phẩm án thế nào là ngày thì sẽ bắt về thiê bao dương to xe mắt này lấy ăn bao dương mà buồn á ăn bao dương mà buồn trong bằng xong đây phẩm án mình xong thì bốn giờ giờ sâu mình xong thì bốn giờ sâu nè là ngày thọ máu nè con ơi mán x phải con ăn chẳng x phải con ăn cứ mui giờ nữa chẳng mui phải con ăn mui phải con ăn chẳng mui tài mui phải con ăn chẳng mui chẳng bạch đãi là mui bạch đãi thế bầu ơi mà bầu ơi mình xong đây mán mình xong thì bốn giờ giờ mui nè hai mui phải con bên đi mũi phải con bay chẳng mạch đã thể hợp tọa máu bán con nắng mán con nắng bảy x này này bây giờ lại vài thì con vài nhớ vài bò dưỡng cứ ở bảy x nữa nghe mình đặt lại những cứ ai xem mình xóm này bốn giọt mũi con nắng mũi phải con bay á hay con nắng vài bò dưỡng cứ bảy x chắc là mũi phải con bay vì tranh mũi mạch xe thế à đúng không chắc là bảy x nào tỏ mắt bồ ơi hình xóm này mà này bốn giọt giọt pi bốn giọt pi mũi mạch đã thế này chẳng vì nó so vài cà rê pi chẳng pi vài cà rê chẳng bấy ấy cà rê nè nè người tỏ mắt hình xóm này mà này bốn giọt giọt bấy chẳng bốn giọt bấy chẳng này bấy ấy phải cột bấy nè nè người nè hình xóm mà này phẩm má hình xóm này bốn giọt bấy chẳng này cái này này vài cột bấy bồ ơi hình xóm này bốn giọt giọt bốn giọt bốn cứ bảy x phải cún phải cún bốn này là ngày hay dương chập đam kiện đi về tới kiện đi nó là đi tranh mán bằng xong này bốn giờ sáu mới tranh mán mới tranh muối nữa tranh muối kiện đi anh bằng xong này bốn giờ muối tranh mán bốn giờ muối bằng xong này bốn giờ muối kiện đi luôn anh mới tranh bốn họ đọc bốn cún đọc bảy đó bán đọc pì anh ấy kiện nó mới tranh bốn á mình xong này buôn giờ muối chạy buôn mà buôn còn bấy bạn đập pì ấy anh đây mình xong này buôn giờ pì chạy mán buôn giờ pì kiện này mới mình xong này buôn giờ pì vì mình bán buôn phát chạy chẳng mán buôn đỏ pì á sao pì phát ở trong cái đó cứ pì phát kiện này mới mất buôn nó về mặt buôn còn bấy còn pì pì phát này mẹ pì còn muối nó ấy pì còn muối đọc pì phát đấy phí con mùi thì kệ này tới vì con phí bán buồn bốn xong mùi cháu ở bốn xong mùi cháu sọ bấy con phí bán của mùi à đấy á trong bàn xong thì bốn giờ phí bán của mùi bán của mùi anh ấy bán của mùi cái tên ấy của mùi nữa là ngày của mùi cho anh ấy hả bấy ích kể chẳng kể trên má bán buồn này bấy ích kể đấy trên má bán buồn ích kể hả đọc của buồn con ngày này của mùi chanh má còn bốn con bốn bán hà hà sập bốn á hà sập bốn ấy cà rề còn bốn con bốn mối trên hà sập bốn ấy cà rề bầu ai anh ấy mình xong mình bốn giọt bay mình xong mình bốn giọt bay trên mán mình trên môi á mình xong mình bốn giọt bay trên môi nữa nó trên môi kẹt nè tất cả luôn thà trừ cái bốn giọt bay mình trên bốn phạ trái giờ anh ấy bốn đỏ mối xong mối phạ hoặc là bay phạ trắng bốn phạ nữa bốn nó xe bàn ấy bốn con nắng bảy phạ bảy bốn con bảy con pi con mũi và ta đọc bảy con pi con mũi của xe bảy phạ này là ngày bảy phạ sầm đồ máu sọ buồn á là ngày chạy buồn chả đi chạy buồn á lấy đi chạy buồn chạy buồn chả đi hả
bay x phải côn bay ở chẳng bay phải côn bay về bán bay phải côn bay mình phải pal chẳng á phải pal x cụp chẳng dừng giờ phải pal côn là này mán mấy côn nói buồn nó à đây mình tranh buồn chẳng côn mắm pal buồn nó phải bay trả pí buồn bị đau bay nó bị đọc chẳng mà rồi bay cái này mà rồi bay x mán mà rồi bay x cụp bay bay cụp đó này mình xong này bún được bún chanh muối à nấy chanh muối này hạt bún bay phải cuốn bún chanh mán bảy sợi muối x phải cuốn bún này trả lời bao nhiêu nhé này trả lời bao nhiêu cực phần năng liệt bỏ về màu nó vẫn đó trả lời gì á rồi sẽ bật về thía tỏ lấy mưa kho mới tịt nhé súng khăn dương nghe nhé nè từ sẽ bỏ nó nghe gì hãy lấy mưa kho lấy một mưa kho mới tịt cái lô nghe dương rồi vô cái này chấp bá, cô đặt phí rồi lại lôi vào chấp bá, phải côn mã này phải côn pram, mà này rừng lực mùi, lấy đặt sân mà, xe thì chấp bát châu mà, bần xong đi mà, bần xong đi pram giật giật sâu rồi đấy, ấy côn nâng à tú đi, côn nâng à một cứng, x phải côn ấy, x phải côn ăn, chẳng phải mán phải côn ăn nhất pram chẳng bán px phải côn pram, đó đấy, ok, bầu ơi, bần xong đi mán, bần xong đi mình xong đây mà mình xong đây pram giờ mũi vậy mình xong đây pram giờ mũi chắc là đấy thoi mũi cho sao bị ấy phải côn mán phải côn buồn côn ai của mán côn ai đọ vai côn đọ vai cái này nữa cái này chứ ai xe chị ạ cái này nữa là bị ấy buộc áo đọ vai chị ạ chẳng nghe là ngày côn pram chắc là đấy côn áo á côn ai đọ vai cái này nữa cô nói đọ vai đi với thoi mũi cô nói lại đi vai bò dương vai bò dương bên tai vai bò dương bên đấy cứ đọ vai ở lại đi đọ vai chứ cô nói đọ vai tuần này nữa mình hạn đấy vì mình con x phải con bún hay con nâng à cái lại tu trong cái đầu bò dương cứ đọ vai lại đi đọ vai mình con vai đó con đọ vai lại đi đọ vai với hùng muốn cho mình bầu bầu chắc anh em bạn bầu bầu á con vai này bầu ta đấy vì vai bò dương cứ đọ vai nhé con đọ vai bột áo mình xong đi mà làm giờ pi mà đòn làm giờ pi cho nên thòi mà nè pi x phải con bấy đỏ đỏ vai phải con mán pi cứ ở đây cả đây bột áo bột to tiết mình xong đi mà mình xong đi làm giờ giờ bấy mà đòn giờ bấy cho nên thòi một tiết cho pi x phải con mán thòi thì mới so cả đây con đỏ vai phải con mán phải con bày mà đòn cắt lại mình tao bảo bầu ai bằng xong này pram giật giật bốn cho nên thôi mình đi đây vì ít thói đỏ vái cả mình đỏ vái còn buồn với phải còn bốn là sai lớn đi nhìn bốn phải còn buồn bầu ai trong cái bằng xong này pram giật pram cứ vái phải còn pram là ngay trong cái yêu ở những cái âm kiện này mình còn biết đấy đó pram thì còn số cứ mùi này pram con số ốp phần xong đi pram giống số nó trên mùi cho nên pram anh đi cận đi ạ pi x phải con pram chơi nhưng chơi xoay cốt nữa nè tỷ lệ xoay cốt móc pi phải con pram với trên sám sám pi con pram trên sám pi rồi x phải con pram bầu anh đi phần xong đi pram giống mùi chẳng phần xong đi pram giống mùi trên pram á anh pram anh đi pi phải con bún với trên mán pi phải con bún với đọc của mùi chẳng con đọc của mùi má cột bị mất chân mán, phần mũi pram đó sàm sấp, sàm xuống trả bấy chân bàn pad sấp nữa, chân bàn pad, anh ấy đỏ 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 rồi mà bầu bàn đỏ, đỏ đỏ pad sấp, hỏi x phải cột bốn vài toán nữa nè, là ngay, anh ấy chân mất pi phải cột bốn đọc phần mũi, đọc phần mũi cột là anh ấy pram, anh ấy chân mất pram, vì chân pad sấp, đỏ rồi máu đỏ rồi mà bầu cái bàn đỏ, pad sấp x cột bốn vài anh ấy vẫn xong đi pram giờ pi vẫn xong đi pram giờ pi mà anh bùi dưỡng kiện này thích mứa xong đi pram giờ pi chạy mất pram phá chạy nâng anh ấy pram đỏ pi sợ bay phá còn pi phá cha đi chạy máu vì bạn pram còn nâng bốn còn nâng bay phá nữa anh ấy là ngay bay phá còn pi phá bay phá xong đua chào máu pram bùi đó mà pay chạy pi bạn đọc chẳng đọc à lại mới chạy đọc mình xong thì tam giờ pí chính đọc đáp côn ai đi pí phải côn bảy vía phẩm bảy bảy sập
anh ấy đọt vài cái trên mong với chị miến anh ấy không trên mong với chị miến này hình chấn về trên đọc của nít bạch sắp à bột bạch sắp anh phải con mán anh phải con bấy vài vài cái này cái miệng đỏ thì là sao vậy đỏ vài cái trên mong cái đấy với chị miến chân trên mong miệng đỏ thế cho nó so vài cái này này hồi đó nít mà đó mình xong đây pram dục pram dục bấy với trên mán mình xong đây pram dục bấy trên đọc anh ấy cái này mới trên đọc đọc quân mà đi pi cái đấy buồn đọc quân buồn bạn xài sập á xài sập xài sập trên xài sập ấy và tát đỏ này cụp đỏ cụp vì trên máu ạ vì chỉ miếng đó trên ấy đỏ đỏ vai thì quân bay chứ vì trên máu bạn đỏ vai quân bay chứ đỏ quân đỏ mà một máu và bố của trên đỏ đỏ chắc đỏ xài sập ấy cái đấy hỡi vải vải cụp hà này mà đo này mình xong thì pram giữa bốn mình xong thì pram giữa bốn về trên pram pram cùn pí về bạn đọc đọc ấy hà này vải về cùn vải về cùn bốn với chữ miên trên máu với chữ miên à nữa đọc vải về cùn bốn trên máu vải về cùn buồn chẳng lấy cứ vải về cùn buồn nằng hơi trong cõi bò dưỡng cứ mình xong thì pram nhập pram cái chân mùi đó chân mùi trong vai với con pram đi trở lại bao dương đó trở lại bao dương cứ vị ấy đỏ vai với con tám cứ trở lại chân vẫn đang ạ giống video lục kêu cùng này lục hạt này miền phần đấy hơi lục kêu miền ở cái cặp tia hơi dương giờ từ thưa đó giống để to như là bạn mưa hơi dương hơi giờ từ thưa ăn vó đó bạn dương chơi mà dương ăn ăn vót té vì dương click hơi chấm xong thôi cái cặp tia lục kêu đang đã ỏi đó chúng là cùm miền ở cái cặp tiền miền pì nữa miền pì này ở đối với cùm xây được cái nào khí miền lệch mùi đấy cái ao yên pran sự bật thuê thiềm mà nắng đôi giờ quay đây là cùm này nắng mau bật liệt cần sao bằng cào này miền cò khò cờ nữa là ngay hơi yên pran sự bật thuê thiềm đây cứ bắt đạn đi nữa pran sự bật thuê thiềm làm bay cùng nó tu tị bốn á tu tị bốn này à này cà bật liệt thuê thiềm này này cà bật liệt thuê thiềm nó chân bật liệt vì mau nó ta tu tìm bạn tị bốn man của man chân này khác còn 300 bật liệt thì còn còn là prati bật phi thiêm á còn nọt giờ mà còn nọt tu thì bốn nó mà màn nọt tu thì bốn nó mình là bằng xong này bằng mán này đọc bây giờ bằng mán hay quân x quân bằng y soi quân x soi quân y chạy mán á 300 từ bật liệt tổng off máu đi nhưng cái trong bàn tại tu thì bốn này trong tu thì bốn mà màn chứ không prati bật phi thiêm đấy nhưng ra bán này hay bị tôi được luôn miền bản năng hay bom bom miền trồng ngó lấy ai su ban á về đại dương trục nhiệt tạm xuống rồi bộ phận không bận được hàng cầu video mà lục kêu miền bản này học côn á xong chung liệp liệp.